Rabbi ilahi kullana, antas sami'u du'aana. Waftah alaina qalbana, bil ilmi nawwir sadrana. Wa bijahika Allahumma, wa bifadlika qdi duyunana. Wa bihilmika amhu dzunubana, wa bi'izzika hdi qalbana. Rabbi ilahi kullana, antas sami'u du'aana. Waftah alaina qalbana, bil ilmi nawwir sadrana. Wa bijahika Allahumma, wa bifadlika qdi duyunana. Wa bihilmika amhu dzunubana, wa bi'izzika hdi qalbana. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arzuqna al-ikhlas fil qawli wal amal, wa husnal khitam 'inda intiha'il ajal. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla ya karim. Allahumma akrimna bi nuril fahm wa akhrijna min dhulumatil wahm, waftah alaina futuhal arifin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala Sayyiduna al-Imam Ahmad Ar-Rifa'i Al-Kabir rahimahullahu ta'ala wa qaddasa sirrahul azim, wa nafa'ana wal muslimina bi ulumihi wa ulumis salihin, amin. Fi syarhi qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam hina su'ila an ibadatihi wa sujudihi wa kathrati ruku'ihi wa munajatihi, "Afala akunu abdan syakura?" Ila an qala rahimahullahu ta'ala. Coba kan kamu nih, Bang. Ya Daud. Ya Daud. Mana arafani? Halaman arafani. 137. 7. 137. Pun Baba. Paragraf. Ya Daud. Man arafani. Qala Rabbuna tabaraka wa ta'ala, "Ya Daud, man arafani aradani, wa man aradani talabani, wa man talabani wajadani, wa man wajadani la yakhtaru alayya habiban siwa." Ya Daud, eh Daud, man arafani, sapa orèng sè kennal dâ' sèngko', aradani, maka akarep man dâ' sèngko'. Wa man aradani talabani, bân sapa orèng sè akarep man dâ' sèngko', maka nyarè man dâ' sèngko'. Wa man talabani, bân sapa orèng sè nyarè man dâ' sèngko', wajadani, maka nemmo man dâ' sèngko'. Wa man wajadani la yakhtaru alayya habiban siwaya. Sapa orèng sè nemmo man dâ' sèngko', maka ta' mèlè man alayya, è attassa sèngko', habiban, dâ' kakasè, siwaya, salaènna sèngko'. Dhâddhi, manabi èrèngkes, "Man arafani talabani, wa man talabani wajadani." Dhâbuna Syaikhina Ahmad Amin, hafidhahullahu ta'ala, pottrana Syaikhina Sa'duddin Al-Murad, rahimahullahu ta'ala, kita tidak bisa melihat Allah karena terlalu dekatnya Allah kepada kita. Ketika dikatakan di sini, "Wa man wajadani, wa man talabani wajadani." Di dalam hatinya, di dalam perasaannya, di dalam semuanya, kita akan menemukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi di dunia kita tidak bisa melihat Allah, kecuali baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menurut jumhurul ulama. Yang lain tidak bisa, kecuali nanti di akhirat, di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ij'alna mimman yanzuru ila wajhihil karim. Kenapa kita selama di dunia tidak bisa melihat Allah? Liqurbihi minna. Kalau beliau memberi contoh seperti ini, kita disuruh buka, "Coba buka tangan kamu itu," katanya. "Buka seperti ini. Coba buka panjhennengngan," sanèka. Olatèn bâdâ napa è tanangnga dhân kaulâ panjhennengngan? Bâdâ ponapa? Bâdâ tolèsan ponapa? Manabi neng è Arab nèka angka. Angka sanapa? 12. Peddhâng, kan? Peddhâng. Coba pasemma' pas ka'dinto. Pasemma'. Peddhâng napa enten? Ta' peddhâng. "Wa nahnu aqrabu ilaika min hablil warid." Sèngko' lebbi semma' ka bâ'na, yâ, dhâbuna Ghustè Allah, ètèmbhâng ora'na dinna bâ'na. Dhâddhi, lebbi semma' pangataowanna, lebbi semma' èlmona, lebbi semma' sadhâjâna. Dhâddhi, ka'dinto ghâbây bâk-tebbhâghân sareng beliau, hafizahullahu ta'ala. Coba, padâ iyâ. 12. Pas abâ' pasemma' ka matana bâ'na, dhâbuna beliau ka abdhina. Peddhâng wajah, bhunten. Walillahil matsalul a'la. Ka'dinto nama contoh pendekatan pemahaman bahwa kita tidak bisa melihat Allah di dunia karena saking dekatnya Allah kepada kita. Khususnya dâ' ka orèng-orèng sè lakar cinta dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè artèna abâ' kodhu nambah keimanan bahwa abâ' ka'dinto selalu èkaonèngè sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tèngka ponapa bisaos. "Ya Daud, man talabani qataltuhu." Sapa-sapa orèng sè nyarè ka sèngko', maka matè'è sèngko' dâ' man. Patè'è bân sèngko'. "Wa man ahabbani ibtalaituhu." Sapa orèng sè cinta dâ' ka sèngko', maka aberri' cobâ'ân sèngko' dâ' man. "Wa man haraba minni ahraqtuhu." Bân sapa orèng sè buru man dâri sèngko', ahraqtuhu, maka membakar sèngko' dâ' ka man. "Man talabani qataltuhu." Sapa orèng sè nyarè ka sèngko', patè'è bân sèngko'. Dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpatè'è napsona, èpatè'è keinginan dari selain Allah, èpatè'è hal-hal sè bisa menjauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa man ahabbani ibtalaituhu." Sapa sè cinta ka sèngko', ècoba bân sèngko' pagghun. Sopajâ ètes cinta ongghu napa enten. Roma ta' kèra Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè bâlisna luar biasa. Jhâ' abâ' cinta ka binè ètes mènong. Oke. Pelka', Ka'. Pelka', mènta Pepsi, mènta nèka, mènta nèka kabbhi. Ènyarè'aghi sana masa malem. Oh, ghi' mokka' bi' bânga nyi, anu, nyi Duni rowa. Sana masa sè rèsè entar pagghun. Mènta rojhâk, mènta nèka. Èmellèyaghi. Anu, napa nyamana menampakkan bukti cinta. "Ya Daud, basyiril mudhnibina bi anni ghayur, ghafur." Eh Daud, gembirakanlah orang-orang yang banyak dosa, akan sungguhnya Aku Ghafur, arèya Maha Nyapora. Kabâlâ ka orèng-orèng sè andi' dhusa, èsapora bân ko' pagghun, mon mènta sapora ngako. Tapè dengan syarat mukmin. Mukmin. Tapè mon ta' mukmin, orèng kafir, maka la mènta sapora dâ' remma, mon ta' maso' Islam. "Wa andziris siddiqin," bân paènga' dâ' ka orèng-orèng siddiq, "bi anni ghayur." Dâ' saongghuna sèngko' arèya pencemburu. Orèng umum bân orèng khusus, lebih bahaya orèng khusus. Kita bân binè saos, binè nèka kan nè'-binè'. Èngghi. Binè nè'-binè'. Nè'-binè' bânnya'. Mon nè'-binè' sè jhâlâu, jhâdhâjâ, jhâ tèmor, jhâ bârâ'. Nèka alako ponapa bisaos, ètorot bân bâ'-abâ'ân. Èladhinna, èdhinna, èdhinna. Tapè manabi binè dhibi', jhât sè èkacintai abâ' pas nè-bânnè, abu. Èghâlbung. Asa tolè korèng lakè' laèn. Ah. Ya, èngallaghi brungso' jâ' kajâ. Ella, jâ' tolè ka sèlata, mara tolè ka sèngko' bhâi. Walillahil matsalul a'la. Dhâddhi, sajân semma', sajân bahaya. Orèng-orèng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala saka'dinto jhughân. Ketika aghâmana Ghustè Allah ka'dinto masè dilecehkan, masè èghâbây nè-bânnèyan, manabi cinta ongghu ka aghâma ta' kèra tarèma, minimal atèna. Manabi aghâmana Ghustè Allah pas èroka, ta' kèra tarèma abâ', minimal atè. Artèna ta' kèra dukung abâ' ka rencana-rencana sè bisa arosak, arosak aghâma. Ka'dinto masalah napso. Masalah napso dan keinginan abâ', keinginan ka dhunnya, keinginan ka pangkat, keinginan ka popularitas, dan lain semacam. Orèng-orèng hebat ka'dinto, orèng-orèng hebat sè bisa hebat ka'dinto bi mukhalafati hawa. Para anbiya, orèng hebat sè bisa hebat, apa napa polana? Bi mukhalafati nafsihi wa hawah. Ka'dinto hebat, ma' ta' kèra orèng Islam, orèng kafir nèka sè bisa hebat karena bi mukhalafati hawahum. Contoh, Fir'aun, Namrud. Bi mukhalafati nafsihi hawa. Wa hawah. Keinginan, wa hawaha, wa hawahu sami saja. Jadi mereka itu bisa hebat karena mereka itu meninggalkan nafsunya. Namrud hebat, Fir'aun hebat karena atarakat. Atarakat. Ma' polè Islam ta' hebat. Orèng kafir nèka bisa hebat. Bisa labbher. Bisa bhâk-nebbhâk. Aro dissa' lagghu' ojhân, dissa' lagghu' tabra'an, bisa orèng kafir nganèka, kè. Bisa. Tanggi kan bâdâ, kè. Ma' polè ta' kafir. Orèng sessat bânnya' sè hebat. Orèng sessat sè saktè bânnya'. Bahkan kadhâng abâ' secara umum, tapè secara umum, bânnya' sè kala ka rèng sessat kadhâng, tanggi. Ka rèng kafir secara umum, tapè manabi tapangghi padâ hebat, ta' kèra mennang, tanggi. Manabi padâ kellas, ta' kèra mennang. Fir'aun saktè. Jhâ' Fir'aun nèka manabi akemmè ca'èpon mingguwân sè akemmèya. Bisa nahan, kan. Ta' kèng ghun karna bâdâ mukjizat dâri Nabbhi Musa, pas cer-cer bhâna rè. Tako' ka olar Fir'aun, ya kan. Wah, arè bânnè tongket, ya. Arè bânnè sèhèr ongghuwân, pas cer-cer Fir'aun. Namrud saka'dinto jhughân. Sahir kabir. Tokang sèhèr. Tapè ketika padâ tatemmo bân kellas, ta' osa bân Nabbhi Ibrahim Namrud nè. Bân Siti Sarah, èpajalto. Onèng jalto, ya. Èpasetruk. Karena ingin, napa nyamana, menyentuh Siti Sarah. Anu, rajina Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim alaihissalam. Bâdâ dhimèn carèta orèng Nasrani. Sami'tu hadhil qissa min syekhina Syekh Taifur. Neng è Messer kadhiyâ. Ka'dinto bâdâ pasèra, bâdâ orèng Nasrani hebat. Nèka bisa bâk-nebbhâk orèng kafir. Nebbhâk nèka, nebbhâk nèka, nebbhâk nèka. Sampè' orèng nèka orèng Islam bânnya' sè murtad. Karena orèng Islam seakan-akan tadâ' sè sè bisa. Tadâ' sè bisa, ma' orèng Nasrani. Dhâddhi bânnya' adhukon ghânèka. Ka sè sessat, pas ta' paju èmakaè orèng Islam. Allah. Hah? Ta' saktè. Dhâddhi bâdâ bi' abâ' entar acabis ka ma' kaè. Ta' sukses sakalèyan, cè' pas pinda ka sè sessat, tinggal nyo'on du'a saos kèyaè. Dhâddhi entar ka'dinto, entar orèng kabbhi entar, sampè' bânnya' sè murtad. Mabâdâ sèttong ulama, ka'dinto ta' hebat, kèng bângal, kèng alim. Èghângse peddhâng, kan. Ghântè' sè ngèngse peddhâng, patè'èn dâ' kor. Engko' kèng pas ta' terkenal nga' nèka, kèng. Ghângse peddhâng, èberri' racon. Patè'èn dâ' kor. Mangkat nèka. Mangkat. Kadhibi', ta' la-bâlâ ka orèng. Duduwâng sè cong. Mangkat. Dâpa' ka adâ'na labâng, Ghi' ta' noktok labâng, bâdâ sowara dâri dâlem. "Kèyaè, buwâng peddhângnga sampèyan, Kèyaè." Adhu, ma' la ètemmo, yâ. Nèka tajem nèka, orèng Nasrani nèka. Dhâddhi, tolok ukurnya abâ' nèka sowarghâ, bânnè kasaktèyan dhunnya. Bânnè sowarghâ, Lè', istiqomah. Istiqomah, enten monè sarè, yâ. Iyâ. Sarè neng è sowarghâ. Artèna, napa sowarghâ nèka? Apangghi bân Ghustè Allah. Allah. Apangghi bân Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, bân leluhur-leluhur ilmu kita. Buwâng peddhângnga, Kè. Adhu. Ma' la ètemmo, jâ. Èbuwâng ongghu. Ta' nyorot, Bu. Èbuwâng, èsabâ', yâ. Maso', maso' ongghu. Bu. Napa nyamana tangan kosong, bhâsana Kisina, tangan kosong. Betul, sampeddin. Nah, dâpa' ka dâlem, ju'-toju' wâ'-duwâ' dâpa'-dâpa'. Tanya'aghi bân kèyaè. Ano, Kè, sampèyan nèka ma' pas bisa hebat nga' nèka. Napa rahasiana sampèyan? Ngoca' sè neng Nasrani, "Bi mukhalafati nafsi." Ghulâ hebat nga' nèka karna ghulâ abhidhâi napso ghulâ. Bâdâ kakanan nyaman, ta' ngakan ghulâ kadhibi'. Orèng abinèya malolo, ghulâ enten ta' abinè. Ghi, pon, ghânèka, pon. Berarti bâdâ sè èkasaktèyan, èko. Hah? Orèng napa nyamana lebur ka kalambhi nèka enten ghulâ. Bi mukhalafati nafsi wa hawaya. Allah. Arèya orèng kafir bisa saktè, bisa hebat bi mukhalafati nafsi. Tapè ghun neng è dhunnya. Nèka la. Kita tidak, kita cari mon bisa saktè neng è dhunnya, saktè neng akhèrat. Ta' bisa, kodhu mèlè sala sèttonga, nyarè saktè neng akhèrat. Napa kèra è dhunnya ta' abit? Anil hawa. Fa inna hiyal ma'wa. Èngghi mon karna Allah tapè ghânèka. Mon ta' karna Allah ta' maso'. Pas èajhâk bân kèyaè. Anu, Kè. Sampèyan nèka pahebat, Din. Sampèyan bhâkal ancor pada saatnya. Mon sampèyan ta' maso' Islam. Torèna maso' Islam. Neng-neng ghâllu. Èngghi pon maso' Islam ghâllu. Duh, maso' Islam pasti saktè. Èngghi jhâ' pon kabir, orèng rajâ maso' Islam, sè laèn bânnya' noro'. Ètanya'aghi, mèkkèr ghâllu, mèkkèr ghâllu. Ma' pas ghulâ ghun ngajhâk sakalèyan ka sampèyan maso' Islam, apa endâ' sampèyan? Napa alasanna? Bi mukhalafati nafsi. Ah, ma' bisa. Ghi' bhuru ghulâ sè maso' Islam, pas napso ghulâ ngoca' ka ghulâ, "Jhâ' maso' bâ'na ka Islam. Èlang kasaktèyanna bâ'na. Oh, bâ'na tang hawa, bâ'na tang napso." Dhâddhi engko' alako apa bhâi kodhu bi mukhalafati nafsi. Nafsi. Berrâ' ghi. Èpaèlanga, èlang bân saktèna bân. Mon maso' Islam bân. Tapè arè napso, yâ. Arè napso. Jhâ' engko' ollè nga' rèya kabbhi karna bi mukhalafati nafsi. Ma' pas bisa èlang tang kasaktèyan gara-gara nèka. Sajân èdina napsona. Fadakhala ilal Islam. Ditanya'aghi, ma' bisa maso' Islam, bân, Kè? Jhâ' sampèyan pon ta' korang napa. Bahkan neng Islam secara umum jhâ' pakala sampèyan. Bi mukhalafati nafsi. Orèng mon kellar ongghu Allah. Hah? Seni, seni, biji ban, buan-buan. Subhanallah. Èngghi. Qala rahimahullahu ta'ala, "Ya Daud, man laqiyani wa huwa yakhafuni." Sapa orèng sè tatemmo Daud dâ' sèngko', wa huwa hale dhinèng ya man arè tako', man dâ' sèngko', bânnè ghun tatemmo malolo, tapè Pas tako' ka sèngko', "Lam u'adzibhu binari," maka ta' bhâkal nyèksa sèngko' dâ' man kalabân narakana sèngko'. "Wa man laqiyani wa huwa yuhibbuni," sapa orèng sè tatemmo man dâ' sèngko', halè dhinèng man arèya lebur man dâ' sèngko', "lam ahzinhu bi firaqi." Lam uhzinhu bi firaqi. Maka ta' masossa sèngko' dâ' man kalabân apèsa bân sèngko'. "Wa man laqiyani wa huwa mustahyin minni," sapa orèng sè tatemmo man dâ' sèngko' dhinèng man arèya todus dâ' sèngko', "lam ukhjilhu yauma yalqani," maka ta' bhâkal matako' sèngko' dâ' man è arè tatemmo man dâ' sèngko'. "Ya Daud, jannati liman lam yaqnut min rahmati." Dhinèng tang sowarghâ arèya èkaandi' orèng sè ta' putus asa man dâri rahmatta sèngko'. Sèrè sè ta' andi' dhusa, torè. Cè' la dhusa malolo bâ'-abâ'ân nèka. Ta' dhusa neng bânnya'an orèng, dhusa kadhibi'. Ya Allah. Polè bânnè polana bânnya' amal, kèng abâ' sè, anapa polana ketika bânnya' dhusa, abâ' nèka pas malolo apangrasa ka Ghustè Allah. Jhâ' abâ' nèka kotor, abâ' nèka najis, abâ' nèka jhât dhaif, ina, è ajunanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghustè Allah sè Maha Soccè. "Wa ghadabi ala man akhta'a khatiyatan fasta'dhamaha min jambi afwi, fi jambi afwi." Dhinèng tang dhuka arèya attas orèng sè aghâbây kasala'an, ya man khati'atan, dâ' khatiyatan ka'dinto asal khati'atan, dâ' sèttong kasala'an, wasta'dhamaha, fasta'dham, maka mètong rajâ man dâ' khati'ah fi jambi afwi, è adâ'ân otabâ di sisi ampunanku. Dhâddhi, engko' sè palèng cermat apa? Dhâbuna Ghustè Allah. Orèng alako dhusa, pas putus asa ka sèngko'. Ko' ta' kèra èsapora jâ' bân Ghustè Allah. Ko' ta' kèra èsapora. Arapa? Ko' alako dhusa. Ma' pè'è hokom-hokomè dhibi'. Dhâbuna Ghustè Allah, "Engko' Ghafur, engko' Afu." Engko' maha nyapora, ma' pè'è hokom-hokomè dhibi' bân bâ'na jârèya. Ma' pè'è tos-potos dhibi'. Jhâ' engko' Afu, engko' Ghafur. Napa polè pas ghun ngokomè orèng laèn. Tatangghâna misalkan la ta' temmo, napa, koco' bungkella dhusa malolo ghâ-aghân, kan. Pas èpotos bân bâ'-abâ'ân, ta' kèra bâdâ sowarghâna mon rowa. Can sèra. Ma' pas sampèyan enga' sè neggu' kontrol, kontrol sowarghâ rèka. Bânnè kunci, bettol kontrol rèka. Oh, mattowa rèka. Hah? Kontrol bhâsa Madhurâ nèka. Bânnè bhâsa Jhâbâ. Oh, Kè Makmon, Kè Makmon polana bâdâ Jhâbâna ghânèka kan jelas. Lagi. Allah, ampon, nah. Pacè' pèla ka abâ', ka tan-tarètan. Tèngghâl makè nyakè'è abâ', pas matè, entar rèn mènta'aghi sapora ka Ghustè Allah. Sapora. Karna abâ' nèka bhuto pangaporana Ghustè Allah. Duh, dhâbuna Ibnul Jauzi rahimahullah, "Engko' mengnga' ka orèng jârèya mènta'an sapora ka Ghustè Allah, tapè ta' ghâmpang nyapora ka tan-tarètan." Teng-mothot, teng ka Ghustè Allah, tapè mon tarètan mènta sapora, ta' èsapora sakalè. Jhâ' torot. Ma' lebbi abit neng naraka bâ'na. Nangèng, nangèng. Nangèng. Mon parlo tambâna sabulân aghi, wes. Cè' anggon sakalè. Èngghi. Mè' pas èbâli bân Ghustè Allah. Ya Allah, wallah ta' odi' lama nè dhunnya nèka, ta' odi' lama. Ya Daud, jannati liman lam yaqnut min rahmati wa ghadabi ala man akhta'a khatiyatan fasta'dhamaha fi jambi afwi. Walau ajaltu ahadan bil uqubah, idzan ajaltul qanitina min rahmati. Bân jhâ' sakènga ajaltu malekkas sèngko' dâ' sèttong orèng bil uqubah kalabân nyèksa. Idzan nalèkana jârèya ajaltu, maka malekkas sèngko' al-qanitina dâ' orèng-orèng sè pegghâ' pangarep, sè putus asa min rahmati. "Wa mal ajalatu min sya'ni, fa ha ana muttali'un ala qulubi ahibbai." Apa yang membuat, bân dhinèng ponapa panèka al-ajalah, ru-kabhuru min sya'ni, dâri tang kalakowan, dâri parkarana sèngko'. Engko' ta' kabhuru, bhuru makabhuru dhibi', tos-motos dhibi', dhâbuna Ghustè Allah. Fa ha ana, maka enga', ana dhinèng sèngko' muttali'un, arèya ngabâs, ala qulubi ahibbai, atas atèna orèng-orèng sè yang aku cintai. "Idza jannal lail ja'altu absarahum fi qulubihim." Nalèkana jannah notobhân ponapa malem, "ja'altu absarahum fi qulubihim." Maka adhâddhiyâghi sèngko' dâ' pandangan mereka auliya fi qulubihim, di dalam hatinya. Fa khatabuni, maka nyo'on mereka dâ' sèngko' alal musyafahah, atas lesan, wa kallamuni alal hudur, bân berbicara mereka dâ' sèngko' alal hudur, atas hadir atè. Tang kakasè jârèya attas bâbâ la, napa nya padâ bhâghus, lesanna mènta ka sèngko', atèna hudur. Nah, ka'dinto manabi dhâbuna Kè Nawawi, Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, "Min afdalid du'a awil munajah," èngghi ka'dinto ad-du'a wal adzkar, ya, bil lisan wal qalb. Wa illa fa bil qalbi. Wa illa polè èngghi minimal lesan. Mangkè ta' maso' ka atè, èngghi tèngghâl molaè dâri lesan kadhâ'. Bân mon ta' khoso' apa ghi adzikir, apa ètèmbhâng ta' sakalè. Ètèmbhâng ngèjhung mon adzikir, ta'. Ghustè Allah ta' bhâkal, napa nyamana, nyèksa lesan sè becca, ha? Kalabân adzikir ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padâna bân Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' bhâkal nyèksa ka mata sè nangès karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dinah, meskipun ghun lesan sè ta' èkello, ha? Kan lesanna mènta, Pak. Pendhâna. Pendhâna, lesanna pas mènta ghu-lagghu. Duh, soko sakè', Ghustè, engko'. Lagi, soko sakè'. Hah? Teka ghun ghân lesan pendhâna. Pendhâna. Kan pas nyo'on lesanna. Nèser to'ot, ya Allah. Nèser kopèng, ya Allah. Pas salamet kabbhi, Pak. Fa ha ana muttali'un ila akhiri. Ya Daud, laula anni rabattu arwah ahibbai fi abdanihim, la kharajatil arwah min abdanihim syauqan ila liqa'i. Allah. Anèka ta' ngartè kaulâ, Mas. Jhâ' sakènga ta' saongghuna sèngko' rabattu. Arèya mogel otabâ nalè'èn sèngko'. Arwah ahibbahi, akan ruhnya orèng-orèng sè cinta dâ' sèngko'. Fi abdanihim, di dalam badan mereka. La kharajatil arwah, maka sungguh keluar ponapa bânnya'-bânnya' roh min abdanihim, dari badan mereka, syauqan, karena kerrong, ila liqa'i, dâ' atemmo sèngko'. Orèng-orèng rè mon cinta ka sèngko', mon ta' kèngèng bugel bân korona, ta' bâli polè, ya. Kabâdâ'ân. Lepas. Ya Allah. Dâri ponapa, duh, jhâ' kèng ngarèja dhusa bâbân, todus sè ghi' acabis ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum masa todus ghânèka berakhir, ghi' pasegghut kita acabis dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah. Jhâ' bâbân nèka bâ-jubâ. Bâdâ remma jhâ' pon kabâdâ'ân nang tinggal ghi' bâ-jubâ. Ghi' bâ-jubâ ka Ghustè Allah. Jubâ abdhina, ya Allah. Kèng bhunten, abdhina ta' putus asa ka ajunan. Jhâ' ajunan sè adhâbu. È kètab ka'issa', kètab ka'issa', dhâbuna kèyaè nèka, kèyaè nèka. Ajunan adhâbu saka'ènto. Parcajâ abdhina. Ana inda dhanni abdi bi. Allah. Ya Daud, inna min ibadi ibadan ja'altuhum lil khair ahla, wa ja'altu lahumul mu'anasa nasiba. Tuba lahum wa husnu ma'ab. Inna min ibadi, saongghuna arèya sabâgiyân dâri tang kabulâ, ibadan, sapa kabulâ-kabulâ. Ja'altuhum, sè adhâddhiyâghi sèngko' dâ' ka ibadi, lil khairi, dâ' ka kabhâghusân, ahla, dâ' ka ahli. Bâdâ tang sabâgiyân tang kabulâ rè, jhâ' èpaahli ka bhâghus, bân. Bhâghus, Allahumma ja'alna minhum. Bân adhâddhiyâghi sèngko' dâ' mereka al-mu'anasa, dâ' ka mesra, nasiban, dâ' ka bâgiyân, beri bâgiyân mesra, engko'. Saarè samalem bherri' sajjhâm bân Ghustè Allah, 2 jam. Tèngkèr-pèkkèr, paparèng sadhâjâ lagi. Amin. Paparèng sadhâjâ, ya Allah. Tuba lahum, dhinèng tuba panèka kandi mereka wa husnu ma'ab, bân sabagus-bagussa tempat kembali. Tuba nèka bâdâ sè adhâbu, napa nyamana, raudhatun min riyadhil jannah. Padâ bân wailun wadin min jahannam. Tuba sabhâligghâ. Bâdâ sè ma'na keberuntungan. Padâ bân wail bâdâ sè ma'na calaka. Mangkana bâdâ di sebagian hadis, syajaratu tuba. Bâdâ lagghu' nèka è sowarghâ, pohon nyamana pohon tuba. Tuba. Walhasil, napa tuba nèka saè. Ontong, keberuntungan. Allah. Artèna cè' èkabâi nyamana ana'. Nah, Masya Allah, tuba. Gus Tuba bâdâ? Cucunya Hadratus Syekh. Oke. Oh, Masya Allah. Oke, oke, oke. Segi buru anu kassa, masalah bân ca-kanca kassa. Bân rèng-orèng gitu. Sekut. Toba. Toba. Ponapa toba, kan? Air tuba, kan. Oh, punten, tuba, kan, susu dibalas dengan punten, manabi tuba lakar susuna. Madduna berarti. Ya Dawud, wa ruwiya anna Allah Ta'ala auha ila Yahya bin Zakaria. Bân èriwayataghi ponapa saongghuna Allah Ta'ala panèka wahyu Allah dâ' ka Yahya bin Zakaria alaihi wassalatu wassalam. "Inni qadaitu ala nafsi an la yuhibbani abdun min ibadi." Saongghuna sèngko' arèya amastè sèngko' dâ' ka eddhâ sèngko' dâ' kodhu ta' cinta dâ' sèngko' sapa kabulâ dâri kabulâ-kabulâ sèngko'. A'lamu dzalika min qalbi, sè tao sèngko' dâ' ka'issa' mahabbah dâri atèna abdi, illa engko' mon la tao tang kabulâ jhâjhât cinta ongghu ka sèngko', jhâ' ko' ngabâs ko' ka atèna, dhâbu Ghustè Allah. Kecuali anni saongghuna sèngko' kuntu arè bâdâ sèngko' sam'ahu. Arè panèngalè man. Napa? Pamèrèngnga man. Wa basarahu bân panèngalè man, wa lisana bân lèsanna man. Abdi maksodda. Mukasyafah kowa. Dhâddhi, orèng jiyâ mon cinta ka sèngko', kopèngnga, matana, lèsanna, iyâ sèngko' kabbhi. Wa ubghidhu ilaihi kulli syai', bân mapeggel sèngko' dâ' ka abdi akan segala sesuatu selain Allah. Èngghi. Èpapeggel. Pa' ta' senneng nèng ngèdingngaghi kes-orkes, pa' ta' senneng. Sè senneng ngèdingngaghi wiridan, sholawat, Al-Qur'an. Dan kaulâ ghâbây status rè-bâri' samangkèn nyo'ona sapora. Tugas kita bersama, kan èserrèn masyarakat sè dâteng haji, mon dâteng haji, essona jhâ' odi'in kecuali Al-Qur'an bân sholawat. Masa dâteng haji, ghi' ta' molè tamoy, tamoyya sabâgiyân kèyaè, moter dangdut torè. Tadâ' mon mor laong aja. Bânnè tadâ' ngalakar. Padâ bâdâ rè kan. Nèser. Ca'èpon, ca'èpon, malaèkat noro', Pak, ca'èpon kèyaè. Ta' osa ka hadis, ca'èpon malaèkat noro' molaè tong sèttong bân arè sampè' 40. Mè' ghi' ta' ollè sarè, lubâr kabbhi. Rombongan. Rombongan ghubâr, Mas, ghi. Lah, ghânèka. Nèser, wallahil azim, bânnè bâji', bânnè. Kulpu. Ah, napa? Koplo. Ghi, ghânèka. Allah. DJ napa ghi polè? DJ ghi. Èngghi. Sholawat, kan. Sholawat. Ghi, sholawat jhâ' ngala'aghi sè koplo. Ngajhi. Jhâ' bâdâ sholawat ngangghuy koplo ghi mangkèn. Ngala'aghi sè ros-loros, yu-sayu, ta' napa, sè anu, na'-kana' langitan ka'issa'. Iman. Enten mon hajjina insyaallah ètarèma sadhâjâ bân Ghustè Allah. Iman ka orèng sajârâ, ka. Jhâ' kaulâ tomana sajârâ, asareng sala sèttongnga kèyaè, ta' osa sebbhut kèyaèna. Kèyaè ghânèka dâri pesantren Raja Sumenep. Ada berapa kèyaè? Pagghun sè tokang esson nèka ngodi'in bangdut ghânèka. Bhunten, kèyaè dus-todus, è. Dus-todus. Bânnè tempat è ka tempat. Èngghi. Jhâ' lebbâr è ka songko'. Dhâddhi, dhân kaulâ sè mator. Dik, Dik, anu, mon bâdâ kèyaè, obâin sè anu bhâi. Pagghun. Oh, nyolok tuan rumah. Yang manabi kami kan apa, ya? Èngghi. Banyak apa? Biasanya tung ding tung apa hadra. Masya Allah. Alhamdulillah. Tung ding tung, Abu Hadra, Bu. Alhamdulillah. Langsung pas keluaran, Bu. Kan tello suara di sini. Masya Allah. Ini nyampein, John. Maca sholawat, apa ini? John, umur Kanjeng Nabi. Mon, mè' anu, mè' napa nyamana manabi mercon ka'dinto, min babil ikhtilaf. Mè' kèng karna senneng, bhunga, ampon. Kan ta' bângal dan benar. Tapè manabi nga' ghânèka, iman hajjiyân nèka manabi dhimèn, ghi' tadâ' sound, nèka ngangghuy speaker. Bâdâ sè samènggu, bahkan bâdâ sè sampè' 40 arè. Sè setel nèka Al-Qur'an, Al-Qur'an sowarana Masjid Nabawi bân Masjidil Haram. Karna sadhâjâna dhimèn jemaah haji, sadhâjâna hampir, dan kaulâ ghi' ano, bân Kè Zainal, ghi' jâpo' ka sè bâ'na kona sakonè'. Ko' anu, Cong, mellèyaghi lagu apa, Cak? Sudais. Sudais. Sè Madinah Hudzaifi. Engko' ghâbây napa sampèyan? Lagu, Cak, kan lagu bân anu, bân jemaah. Lagu bayar. Taghi. Mellèyaghi lagu Mekah Madinah, ko'. Karo, Cak, èambâ' bân speakeran. Èambâ' èsetel, teng. Kita dâteng jemaah haji, dimma kasèdhâ'è? Oh, nèka bâdâ. Makalowar. Dengan bangganya makalowar. Mangkèn pas tadâ' sè lè-ollè. Pas katon tadâ' bhidhâna orèng dâteng dâri Mekah bân kabinan. Tadâ'. Tadâ' bhidhâna. Bahkan kabinan sè ghântheng lebih bagus. Ta' tao jadi Mekah, pas Èngghi. Sapa kabin, yuk? Moro dâteng dâri Mekah. Nèser, kènèser, ya. La, Cong, pola mon dâri Mekah. Lebih bagus buccal sound jadi, Cong. Jhâ' karna anu, kewajibanna Ka' Sipul di antarana. Èngghi. Kè Makmon polè. Kadhâng tengkal, Bang, Èngghi la, kan. Kan. Nèser. Napa ngonjhâng tokang gersan barokah. Ghi. Tokang maburu barokah. Kèng ghun la ta' anu, Cong. È bungko, Cong, barokah la ta' bit-abit, Cong. Dhuli gersan. Ha? Ngonjhângaghi sound, beng, beng, beng. Tompes kabbhi. Napa jhâ' sholawat mangkèn, jhâ' bânnya' sè dhâng-ghântheng. Hadra Sumenep sè nakona. Allah, ta' lebur ka sè kona sè anyaran. Luar biasa, bisa. È tempong dul, dul, dul. Allah. Ghulâ ta' minggu-minggu nè mangkèn nèka. Entar ka orèng dâteng haji, ollè bârâmpa jam, ghun. Ollè bârâmpa jam, toju' ka roma. Ghi ghulâ ta' nyala'aghi ka hajina. Langsung nè salon, "Adela!" Bocah bâdâ Adela. Jhâ' apa Adela, jhâ'. Allah. Astagfirullahaladzim. Resem, resem. Allah. Iman, iman ka barokana. Teng abâ', aduh, entara sejarah, jhâ'. Adâ sejarah sè biyasa èsunnattaghi bân Kanjeng Nabi, pas dhâddhi tèngka samangkèn. Èngghi pas ta' ollè barokah, pas. Ghun salèng entar, pas, Bu. Mantar, Pak. Bu, engko' sè anu entar kèng, Mbak. Wah. Dhâddhi ghun karè tèngkana, pas. Barokana, pas. Tadâ'. Allah. Napa? Napa, Kè? Moter-moter anu, kasè bânnè moter lagu Mekah. Èngghi jhâ' anu, minimal saka'dinto. Sebagaimana makhluk halus, makhluk suci kadhi malaèkat senneng, manabi hokomma dân kaulâ ta' onèng. Ta' onèng sè mator. Sebagaimana makhluk soccè nèka senneng ka sè soccè, saka'dinto jhughân ta' senneng ka bhârâng sè ta' lebur. Saka'dinto jhughân sètan, mon bâdâ adzan ma' taghâr Qur'an, adzan bhâi ca'èpon lari sètan berkentut-kentut, ta' èngghi? Terkencing-kencing, wa lahum durat. Nè, hadis sahih. Dhâddhi sampè' akento'an sètan nèka. Manabi bâcaè adzan, napa polè pas Qur'an bân laèn samacemma. Dhâddhi manabi bâdâ sè ta' lebur ka syarè'at, èngghi sètan sè senneng. Manabi hokom haram halal, maksiat ta' maksiat, innal halala bayyinun. Wa innal harama bayyinun. Ampon ta' osa bahas, osa sebi kain u polè. Wasul masail lagi, Pak. Abu, ma' taghâr ghulâ bân sampèyan sè. Tokang anu nèka onèng jhâ' ghânèka, hokom jhâ' A otabâ B sadhâjâ. Mungkin ghulâ kadhâng andi' Andi' pangaterro, ko' ngobuwâ son. Ko' ngobuwâ son, ko' dâ' budi. Ta' èodi'na kecuali shalawat bân Al-Qur'an. Kèng mesti ta' paju, mesti. Begini kiai iki. Ta' apa, ta'. Ya Daud, napa kamu? Wa amna'uhu syahawatid dunya wa ladzdzatiha. Bân nyegghâ sèngko' dâ' ka abdun, dâ' ka abdi, dâ' ka syahwat-syahwat dhunnya bân ladzdzatnya syahawatid dunya. Wa tibi aisyiha bân sennengnga kaodi'na dhunnya. Wa attali'u alaihi fi kulli yaumin bân ngabâs sèngko'. Fi alaihi atas abdi fi kulli yaumin è sabbhân-sabbhân arè 70.000 kalè. Allah. Allah. Wa azidu lahu kulla sa'ah. Bân nambâi sèngko' dâ' abdi dâ' tiap-tiap saat, ladza'idza hubbi, dâ' lezatnya cintaku, wa halawata unsi, bân manissa kemesraanku. Wa amla'u qalbahu nuran minni, bân mossa'è sèngko' dâ' atèna dâ' nur dâri sèngko'. Hatta yanzura ilayya, sampè' ngabâs abdi dâ' sèngko' kulla sa'ah, è tiap-tiap sesaat. Dhâddhi ngabâs Ghustè Allah malolo ca'èpon. Artèna, napa ngabâs ponapa bisa? Ngabâs orèng matè, Allah. Ngabâs orèng senneng, Allah. Fa amsahu bi ra'sih, maka ngosap sèngko' dhâbu Ghustè Allah, bi ra'si dâ' ka cèthagghâ abdi. Allahu a'lam kadhi napa ghânèka, ka'dinto tafsir kadhi ka'dinto bâdâ bân hadis bân ayat, yakni mutasyabihat. Wa adha'u yadi ala alami qalbih, bân nyabâ' sèngko' dâ' tang tanang, ala alami qalbih, di atas sakitnya hatinya. Hatta la yasyku minhu, sampè' ta' arassa sakè', ya qalbuh minhu dâri alam, ya abdi minhu dâri alam. Artèna makè sakè' bâdânna, ta' arassa sakè' karna sè bâdâ è atèna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ana asma'u khafaqani qalbi. Dhinèng sèngko' arèya ngèdhing sèngko' khafaqani qalbi, dâ' ka, khafaqan nèka ma'na asalla kadhi akopa', bunyi dimaksud. Deg, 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 deg. Atèna malolo acaca bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Deg, deg, dug. Minasyauq, karna rindu, ila liqa'i, dâ' atemmo dâ' sèngko'. Kita nèka bân bâdâ tahlilan, ma'kaè tokang tahlil nèka. Malolo adu'a, "Wasyauqa ila liqa'ika." Wallah, mon pas èparèngè abâ' nèka sadar teppan adu'a ghânèka, takerjhât bâ'-abâ'. "Allahumma inna nas'aluka kadza wa kadza wa kadza," di budin, "Wasyauqa ila liqa'ik." Ya Allah, parèngè abdhina rassa karinduan apangghi bân ajunan. Di antara apangghi nèka napa? Matè. Ya Allah, pakerrongngaghi matè abâ'. Kèng bâ'-abâ'ân kadhâng makè adu'a ta' sadar, terlalu. Kento? Oh, apa dan sedikit. Bek tako', gitu. Bek tako'. Bek tako' jhâ' bâ'-abâ'ân sè tapangghi ngakè nèka bân Ghustè Allah tako'. Todus cè' bânnya'an ghi. Bâdâ la-bhâlâdhân ghulâ ri'-bâri'in sèdhâ. Rajin acarèta. Asolat, lastarè asolat, arassa pelengngen, pas asarèn ka karèbâ'ânna rajina. Èngghi pas ghânèka. Pas acaca kadhibi'. Abdhina ghi' bânnya' ka'dinto kasala'an ka ajunan. Neng-neng. Abdhina bânnya' tangghungan, acaca kadhibi'. Abdhina acaca polè, èngghi manabi ampon èkasokanè ngèrèng ka'dinto. Sèdhâ, pas. Subhanallah. Ghi anu, napa nyamana? Ghi la-bhâlâ sareng Al-Mukarram Ki Zainal ka'dinto. Èngghi ghânèka, tamaso' è sapora dhâhirra. Mas, manabi sebbin ghânèka urusanna ghânèka bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Paghi'an nyaman mon ghi' nga' ghânèka. Ghi' bisa mangkèn abdhina ghi' la ilaha illallah dhimèn. Kan nyaman. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Pasèra panjhennengngan, ghulâ malaèkat maot. Mangkèn la ilaha illallah. Manabi ka'dinto awudu abdhina ghâllu. Awudu asolat abdhina. Èngghi. Nyaman, kan? Ghi ghunjâ ko' rowo. Qur'an ghâllu. Ta' èngghi mè' ta' èbâghi. Kèng ghulâ ghi' ko'-roko'na. Oh, arèya ta' santai rèya. Bahaya. Arèya petugas rèya. Ngallèya ka rèng laèn. Bahaya. Hah? Mangkana. Ngoca' amin entar wudu ghi'. Ghi' ko'-roko'an, dâ' remma kèng karep rèya. Lewat kena, kira serta. Allah. Allah, Allah. Gini, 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 kena pengalaman macam itu. Ki makmun gini, ki tengah tarawih ya. Cè' jema'an pon ano, lu ki kira setengah tanya. Terakhir pikiran, malè hoso' can. Ta' tao jâ' jema'an ketemu ke tengah. Wal khauf min qati'ati. Bân karna tako' dâri pegghâ' dâ' sèngko'. Wa huwa yaqul. Hal dhinèng abdi arèya ngoca' abdi. Haqiqun alayya alla yaskuna qalbi. Haqiqun nyata alayya atas kaulâ. Ponapa kodhu atau bâdâ kodhu ta', aponapa kodhu ta' tennang ponapa atè kaulâ, hatta asila sampè' nyambhung kaulâ, ilaika dâ' ajunan ya Rabbi. Abdhina, mon ta' tekka', Ghustè, ta' rida mesti ka abdhina. Sia. Artinya, ini kan bahasa-bahasa luar biasa. Mon ta' èkaandi'â sèngko'. Bâh, jâgâ jâ, soko nongghâl, soko nongghâl. Bâ' pernah, Ki Sinang ghânèka soko nongghâl kèng terro maso' sowarghâ. Ghânèka polana tokang soko nongghâl ghânèka. Hah? Bâh, kita kodhu nga' ghânèka. Bâdâ sèttong Habib, ma' dhân kaulâ kaloppaèn, napa Habib Omar Al-Haddar ponapa èngghi? Manabi ta' kalèro asmana Al-Habib Muhammad bin Ahmad Al-Haddar, manabi ta' kalèro èngghi. Walhasil bâdâ Habib neng è Yaman, ka'dinto ghi' sehat ngalè kobhurân. Ngalè kobhurân. Bân arè entar ka kobhurân. Ngajhi, ngatammaghi Qur'an. Ngalè ka kobhurânna, ngangghuy andhâ ka bâbâ. Sampè' sèttong bâkto, ka'dinto ètanya'aghi bân pottrana, "Bâ, ajunan ma' lako ngatammaghi dâlem kobhurân, Bâ? Sampè' abdhina todus, Bâ, dhân bâdâ tamoy. Dimma bâ'na, Cong?" "Bâdâ è kobhurân, ya." "Bâ' todus abdhina, Bâ." "Ella, Cong. Napè kalako ajunan, Bâ?" "Engko' ngatammaghi neng kobhurân, arokan tempatta sèngko', Cong, malè aman." Buh. Ma' ta' kerja abit, Bâ, Bâ. Robi Al-Adawi ro, Cong, 7000, Cong. 7000 hataman. Neng è riwayat Robi Al-Adawiyah, ghi' sehat, ngalè kobhurân, mènta ngalè kobhurân. Pas kobhurânna èngatammaghi 7000 hataman. Allah. Hah? Amin. Nah, tiga kita 7000. Makè, mana sanèka? Bilâ empèyan ngalasan apa, Bâ? Bâh. Engko' rè ta' neng laka-laka Robi Al-Adawi, Cong. Kodhu 7000 kèya. Bânnè 15.000. Bhunten lu ghâllu. Bânnè ghun angka ngatammaghi ongghu nèka. Empèyan mah ghun angka malolo sih, ya. Iyâ, no, anu, bân, anu. Dina kok mon la ollè 7000 abâlâ, bân. Ollè 7000 abâlâ ongghu. Asokkor Ghustè Allah, Cong. Engko' la ollè 7000, Cong, ka pottrana. Alhamdulillah, Bâ, berarti ajunan pon ta' entar ka kobhurân polè. Ampon, jhâ' ta' ambu kok. Apa sanèka, Bâ? Can 7000 target. Robi Al-Adawi, Robi nè, Cong. Ollè 7000. Engko' lakè, Cong. 8000 mon tang andi' kodhu palèng sakonè'. Ta' la-kala kènè binè, jâ, kok. Lidzakari mitslu hadzil untsayain. Iyâ, sè jhâ' rowa. Ana. Dhâddhi, abâli polè, ngatammaghi polè, sampè' ollè 8000. Ah, engko' ollè 8000, Cong. Sèdhâ, Mas. Subhanallah. Bi adadi ka'dissa'. Ka'dinto. Bi adadi kulli ma'lumin la. Bi adadi kulli ma'lumin la. Kalèyaghi dhibi', Ghustè. Lekas, Mas. Hah? Ini, hari, anu. Lekas, Mas. Ki. Ya Allah, ngatammaghi sakalèyan, ghânjhârânna papadhâ'aghi bân sè 7000 dhâri Robi Al-Adawiyah. Bâ' ta' cangkolan, katanya. Subhanallah, Adada ma khalaqallah. Enten bânnya' gitu. Bâdâ. Misalnya bânnè dâri Kanjeng Nabi, dâri ulama. Riyan, Pak, soro padu berita kena. Bâdâ lakar sholawat-sholawat khusus sè ponapa nyamana ghânjhârânna nga' ghânèka. Nyadiain. Ummu Habibah radhiyallahu anha, ketika Ummu Habibah nèka wirid samalem manabi ta' dâpa' 12.000 atau 4.000 bi riwayat, nèka ta' sarè enten ngangghuy tasbih biji korma, kan. Bân Kanjeng Nabi pas èbulâng, "Bâ'na ya' maca rèya sakalèyan sabellun tèdung la padâ bân jârèya." Allahu a'lam, tanggi. Ghânèka syariat ampon. Urusanna Ghustè Kanjeng Nabi bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyadiain bagian syahadat, ya? Hah? Nyadiain bagian. Èngghi, nyadiain. Bahkan wirid dan si adada-adada, èpakompol bân Ghustè Kaji. Fi kulli lamhatin. Hah? Main kesel-kesan. Fi kulli yaumin alfa marrah, malolo ya. Adada hurufiha, wa adada kalimatiha, wa adadi tasdidiha. Mon bâdâ mellè' kolè', wa adadi kolè'-kolè' liha. Pas nyaman, pas ngangghuy bi adadi, bi adadi malolo. Arèya tèngka rèya mè' kaangghuy ommat Nabi Muhammad, mon Insyaallah. Sè tapongkor. Èlmo èbukka' kabbhi nèng ommat rè. Ta' ngangghuy adada-adada. Sè tapongkor karena ta' lebur ngajhi èlmo. Ya, ta' tao ka adada rè. Allah, nyaman dhâddhi ommat Ghustè Kanjeng Nabi. Lailatul Qadar ya, bisa. Èngghi. Khairun min alfi syahr. Èngghi. Subhanallah. Pokon adada malolo. Ya Yahya, wa kaifa yaskunu qalbul mushtaq wa ana ghayatu munyatih. Eh Yahya, bârâmma jhâ' rèng tèmor nèka? Kadhi ponapa tennengnga atèna orèng sè rindu, halèdinèng sèngko' ghayatu munyatih, arèya ujung cita-citanya mushtaq. Ujung cita-citanya padâ bân abâ' ngebbhet cinta ka calon, rè. Mon ta' dhâddhiyâ, mon ta' dhâddhiyâ, makè cèthak èkasoko jâ. Allah. Makè cèthak èkasoko. Wa muntaha amali. Bân puncak cita-citanya mushtaq, wa huwa kulla sa'atin yataqarrabu ilayya. Dhinèng mushtaq, è tiap-tiap saat arèya masemma' mushtaq dâ' sèngko', wa ataqarrabu ilaih. Bân masemma' sèngko' dâ' mushtaq. Allah. Bhunten, Ghustè Allah manabi ètabâng, ta' buru, bhunten. Hah? Èngghi, maka Ghustè Allah manabi abâ' ajhâlân, Ghustè Allah lari-lari kecil istilahnya dalam ukuran artèna lebbiyân bân abâ'. Lebbiyân bân abâ'. Dhâng tapangghi. Hah? Lebbi nganggep. Lebbi nganggep, lebbi nganggep ka'dinto. Allah, Allah. Wa asma'u kalamah, bân ngèdhing sèngko' dâ' bhântana. Wa a'lamu asafah, bân tao sèngko' asafah dâ' kaserrona. Wa uhibbu sautah, bân lebur sèngko' dâ' sowarana. Allah. Ya, lebur, neng kebun lebur Ghustè Allah nèka abâ' nyo'on paistiqomahaghi. Wa a'lamu asafah, ya. Asafah, serro. Napa? Dissah, serro. Aduh, asafah. Lakar, nah, ghânèka abâ' èpakon melepas, napa nyamana, abâ' ka Ghustè Allah. Manabi ta' melepas abâ', ta' masra'aghi ka Ghustè Allah. Nèka pas jân jhâu padâna bân Sayyidina Yakub, pasèra pottrana Sayyidina Yusuf alaihissalam, ca'èpon, somor nèka ta' jhâu bhunten ka dhâlemma, ta' cè' jhâuna. Ghi' sèttong naghârâ jhâ' mola. Ètèmbhâng Nabi Yusuf ketika ampon bâdâ neng è Messer. Dhâddhi ketika Nabi Yusuf nèka ghâgghâr ka somor, kalambhina èkèbâ ghi, ghi? Bâdâ dârâna ta' ghi? Kan pagghun bâdâ. Napa nyamana, bâuna Nabi Yusuf? Ta' paddhâng bâuna Nabi Yusuf ka Nabi Yakub. Tapè ketika Nabi Yusuf nèka bâdâ è bun jhâuna, Ghun èkèrèm, sedangkan itu pellon pon aobâ dâri ghi' kana' ka seppo pon, ka rajâ rè kan. Dâri jhâu naghârâ laèn, manabi ta' kèra Messer ka Kan'an lagi. Èsèyom, "Inni la ajidu riha Yusuf." Ma' bisa sanèka nèka? Karna bâkto ghânèka atèna Nabbhi Yakub aghumantong ka Nabbhi Yusuf. Ta' langsung ghi' ka Ghustè Allah, sanaosa adu'an ka Ghustè Allah. Tapè jauh bagaimanapun jarak, ketika abâ' pasra ka Ghustè Allah, paddhâng neng è adâ'na. Paddhâng neng è adâ'na. Terobos. Terobos. Nabi Ibrahim alaihissalam, Siti Sarah ketika berjalan dari tempatnya ke kerajaan Namrud, paddhâng terros, paddhâng. Sampè' sè èganggu paddhâng. Kenapa? Karena ya atèna nèka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana abâ' la ko' èpaènga' kunu Ibrahimiyyin, ya. Jadilah kalian itu seperti Nabi Ibrahim, yang ketika abâ' mencapai puncak, mon Nabi Ibrahim puncak malolo. Pas ta' mènta kecuali Ghustè Allah. Sampè' èobbhâr, tanggi. Ngaghâ' ghâgghâr ka apoy, Malaikat Jibril dâteng, "Nabi Ibrahim, ngèrèng èbhântowa sareng abdhina." "Bhunten, amma ilaika fala." Manabi ka ajunan bhunten. Manabi ajunan tor-mator ka Ghustè Allah, èpadâpa'a sareng abdhina. Ma' osa padâpa'a ajunan, jhâ' Allah onèng ka ghulâ. Dhâddhi pas lebbiyân bân malaèkat. Allah. Ma' bisa lagi. Fa wa izzati wa jalali, maka demi keagunganku dan kemuliaanku, la unqibannahu, napa? Yaumal qiyamati manggaban, maka sungguh aku akan berikan pangkat akan abdi yaumal qiyamah, di hari kiamat, manggaban akan pangkat, yaubituhu, sè mengharap akan mangkab, siapa orang-orang yang awal dan orang akhir. Tsumma amuru, kemudian aku menyuruh munadian akan orang yang memanggil, yunadi, sè memanggil munadi, min tahti arsy, dari, min tahta arsy, dari bâbâna arsy. Hadza fulan ibn fulan waliyullah wa safiyuh. Dhinèng panèka, panèka Fulan bin Fulan, walina Allah, pèlèna Allah, da'ahullah. Ngolok dâ' Fulan pasèra Allah, liyuqirra ainahu, sopajâ macellep Allah dâ' ka ma'rifat Fulan. Mongkona ta' osa ngakènè, kèng bân Ghustè Allah ghi' dibanggakan è akhèrat. Tsumma amuru bi raf'il hijab. Kemudian nyoro sèngko' dâ' ka èangka'an atau disingkapnya hijab, hatta yanzura habibi ilayya, sampè' ngabâs sapa tang kakasè ilayya dâ' sèngko'. Wa aqul, bân ngoca' sèngko', "Assalamu alaika abdi wa waliyyi ubasysyiruka." Mabhunga sèngko' dâ' bâ'na. Salamun qaulan min rabbir rahim. Salamun qaulan min rabbir rahim. Hah? Orèng sè èngghi, orèng sè lebbi tèngghi lebur èngghi Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala, adhâbu, sèra ka'dinto sè acarèta, Al-Arrawi, fa ghusyiya ala Yahya. Ketika, napa nyamana, Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto adhâbu saka'dinto, saka'dinto, saka'dinto ka Nabi Yahya, fa ghusyiya ala Yahya, maka kalènger pasèra Nabi Yahya. Tapi maka ètotopèn ponapa attas Nabi Yahya. Artèna pingsan. Falam yafiq tsalatsa ayyam, maka ta' sadar Nabi Yahya tello arè. Tang kabulâ jârèya dâ' iyâ Yahya, dâ' iyâ Yahya, dâ' iyâ Yahya, dâ' can Ghustè Allah. Kalènger, pas. Falamma afaqa, maka salastarèna sadar Yahya, maka maos Yahya, "Subhanak, subhanak, ma aktsara tawaddudaka ila auliyaik." Betapa banyaknya cintamu kepada wali-walimu, wa asfiyaik, dan pilihan-pilihanmu. La yafsilu ankal amal, ta' peccat atau ta', apa nyamana? Tak berpisah darimu al-amal, apa cita-cita, ya khaira sahibin wa anis. Wahai sebaik-baiknya zat yang menemani, wa anis, dan menemani. Fa ni'mal maula anta wa ni'man nasir. Maka sebaik-baiknya orang yang, sebaik-baiknya Tuhan anta engkau, dan sebaik-baiknya yang menolong. وروي إلى آخره، والله أعلم. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Aja.